Nos no ta konstruí òf puntra e meta. E kuater personanan ei a asistí na e reunion di Union Europeo kaminda nan a traha inmensamente pa yega na un fondo ku ora ku nan a puntra mi ku nos a bai permití ku nan sí, bai all in pa un fondo di 18,5 mion pa Kòrsou. Euro. Ke men e kuater personanan ei ku si bo mira bo ta bisa no, e no tin peso den nan, nan sa di demostrá ku nan por negoshá fuertemente i pa yega na algu grandi. So por ta awor ku nos ta para ketu, por si nos para ketu awor aki, manera señor Corn a bisa diferente no, Union Europeo a sòru pa e infrastruktura aki. Si nos paga tinu bon, Union Europeo tambe ta sòru pa lokual ku a sosodé ku e waterzuivering instalatie ku tin den áreanan di otro banda ku a wòrdu renobá tur esakinan. Anto, di tur e lokualnan ku nan a logra ei, tin mas. Pasobra di e 18,6 mion ei ku nan a logra di e water ku ta bai pa waterzuivering, e waterzuivering di Tera Kòrá 2023 ta bolbe wòrdu renobá. Ke men, pa boso komprondé ku ta parti di Union Europeo ta hopi importante. Pero nan no kere nan. Nan no kere nan, pasobra den negosiashon tin mas fondo disponibel. Anto, komo área di Karibe, mi mes aki, nan a logra un fondo di 21 mion pa loke nos ta trata no food security. Kaminda ku otro paisnan esaki ta wòrdu distribuí, pero semper esnan ku funshoná hopi mas lihé, ta yega na fondonan mas lihé tambe, anto mi konosé kon nan ta funshonando kaba, anto esei ta algu hopi importante. Si nos paga ketu bon, pa bo sa pa komprondé kiko mi ke food security, ku manera ku mundu ta bayendo aki, nos mester sòru pa tin nos kadena alimentisio na òrdu. Awor, nos, Kòrsou ta hopi chikí, nos tin hasi uso di otro paisnan den region. Esei ta e motibunan ku mi a bai Surinam. Ora ku nan ta bisa ate ta biaha atrobe, asta nan a bai asina leu di bisa ku ta un komersiante paga pa mi sin sa ku e kos ta strafbaar. Ora ku mi ta sali for e pais ta pa mi logra metanan. Anto nos probablemente komienso di mart nos lo forma firma un MOU ku gobièrnu Surinam. So einan nos kita promé ku tur rèspèt a pega soño ku Trinidad ku ta birando un gigante den e mundu ekonómiko i nos ta lat práktikamente so e merkado ei akwe. Awor ki Surinam si nos ta e promé. Anto ta e promé ta trese hopi ventaha pa nos komo pais.